Pitaq kay k'acha warmita riqsin? ¿Quién la conoce a esta bella mujer? Pitaq pay? ¿Quién es ella? Paypataqa Taylor Swift sutin. Paypataqa Taylor Swift sutin. Su nombre es Taylor Swift. Payqa 1989 watapi paqarikusqa. Kunanqa 34 watayuq kashan. Ella nació en 1989 y ahora tiene 34 años. Payqa takiq runa. Payqa takiq runa, que significa que ella es cantante. Payqa may k'achituta takin. Payqa may k'achituta takin, que significa que ella canta bellísimo. Payqa Estados Unidos manta. Payqa Estados Unidos manta. Ella es de Estados Unidos. Maman pataqa Andrea sutin. Tatan patataq Scott sutin. Watijmanta maman pataqa Andrea sutin. Tatan patataq Scott sutin. El nombre de su madre es Andrea y el nombre de su papá es Scott. Munaqen pataqa Travis sutin. Munaqen pataqa Travis sutin. El nombre de su enamorado es Travis. Ñuqataqa Shake It Off takiynin allikawan. Ñuqataqa Shake It Off takiynin allikawan. A mí me gusta la canción Shake It Off. Qantarí ima takiytaj allikasunki. ¿Y a ti? ¿Cuál es la música que te gusta de Taylor Swift? Déjame en los comentarios. Askhamalla kachun yachakujkuna tinkunakama.